A rütso chü rei lietuo, zha kenie hau terhü ba di se kerüzie. Therietho nu, thetshe therhu, zapuzayie petepie, Ukepenuopfü tsüshüyawe. Thie, Hüno Thevo mu Viserachü, nie thinuo nyi teicie 2026 nyi ketha hau nu, uko kehoupuo shierei, vi mu sürho ba di, vor hau tso phrekelie la, kethezie petepie Kepenuopfü tsüshüyawe. Thie a thinuomia, Rachümia, theruo kekuotho thinuo puo tenhie kecü peleta. A themia kekreikecü, kemeyie kekra ro donu ba. Derei a mhodzü kesieko theza pu phrewate kecü la, pete chie la motatuo. Thie Rachümia, thinuo puo rükuotho puo nhie kecü a sü pie, a thinuomia, Hüno Thevo ki pushünyü. Nie dze sishü mu phrüshü liro, mha kekra nu nie rüna zoko mo, Nagamia cha khrü kemeya, Nagamia krüchü mu mha kekra nu nie sa mo di pesielie suokecü chü kevor thinuo puo. Thie Rachümia u ro vi we, hie bu vor Thevomia ze kekhriethokelie, hie nie dze kesi puo kenie pie nie ki pushü di hie ro vi kecü pu mota ro rünyü mote. Uko pete Simon Commission dze shi. Simon Commission nu uko memorandum thushü di hie Nagamia ketimia yie mo, hie ketimia khro ba lho, Indiamia khro ba lho kecü thukecü dze shi. Mu hu thukecü rei Thevomia Dr. Khosa Zinü puo hanu signatory puo. Mu Thevomia puo hanu sign chüpie zhü mu Dr. Khosa ha Nagamia la vo France nu Naga Labour Corps zü puo ze kevo nu puo official kekuotho chü di Nagamia ze vo zü puo chü. Süsie nu la puo nuou le J.B. Jasokie, la par Nagamia krüta chü MLA minister bi zoko mo u Nagamia Chief Minister rei chü vor. Süsie uko cie nu puo tsali puo chüshüte, Ara Kezivi hauha. Mu Thevomia ha pete nu meho vor liro kemeyie nu tuokecü thinuo puo. Mu hie Rachümia bu la vor sü ze kethinuokelie la, hie ro vi we, Thevomia pezie we. Kene u nei thor. Nagamia kene u neiya. Mu hanu shierei Thevomia Lhoulahuozo Punyü mu Kechakituo Peer, unie Nagamia kene nu shierei kevitho krakeliemia mu sü Thevomia. Mu hie bu la vor sü ze kethinuokelie, hie nu thepfu tha, hie nei tha we. Kepethau late engineer Kevisekho Puse. Officer kevi puo chü vor, Nagamia la mha kevi kekra rhü vor mu chü vor. Thie puo therhuo di uko donu uko ze ba nyilie mote. Rei Ukepenuopfü peso nu kebau japie uko kepethapfü Salhoutuonuo tsülashü di puo bu cie par uko minister chü. Kepethau kevi sekho mharhü keviko chükezhü ngu di, uko mevü thezie mu mha kekra nu hie rachümia rei nie geinu kemevi nguliekeba sürei pie nie pesishünyü. Thevomia mha kesitsa mu themia pete chü metsü zo puo chü si bayakezhü leshü thukecü nu kekhotho puo uko kepethau Charles Tsase puo leshü ketsa puo thushü zhü mo. Mu hie rachümia bu vor sü ze kethinuo lakelie süla rei hie nei thawe. Ba se, cierei theza chüketuo, uko APO nu shierei, kepethau Mhesizokho shierei, kepethau Abi shierei, NSF krüta rei chü, APO nu krüta chü. Thie hie rachümia bu vor süko ze kethinuokelie la hie nei tha, hie nu thepfu tha. A thuo ler a kicha, a thuo a subject nu medical nu zo shierei, kepethau Doctor Kedozetuo Punyü, a puo ze di operation rei kekra chüwate. Mu puo dzie kevi se pie puo operation kechü nu zo shierei, derei la pie u Tenyimia, u Angamimia Agok kitsa shierei krüta chükevormia puo. Thie hie rachümia bu krüta kevi hai zo puo ze kethinuokelie la hie nei thawe. Hie kitsa, hie kevi puorei kepu ba mo. Rei nie thinuomia, nie nou meya di, thie a thinuomia kiepie keze khrietho chü lashü, ndundu nhie u krünuo mharhü keviko bie perhei lakeshü hau ha la, u thinuomia, thevomiako pezie we. A mhapuo pie, a thinuomia rachümia shierei, a thinuomia thevomia shierei, nhicu khriesako chieshünyü. A cie theza chiekeshüko, uko süko phisie nu tuo lashülie vi mo be. Uko la süko mhie di la par Nagamia se lashülie vi mo be. Thie nhicu khriesamia hako ha le ba di, u krünuo mha kevi chüko vorko pejüwa hie khe. Thie nie kehoupuo shierei, nie thejapie, a shierei, kepethapfü Salhoutuonuo shierei tsüshü di, hienie bu par mia 60 nu mia kenie chü di par Nagaland government se tha. Hako pete nieko theja la zo. Mu Ukepenuopfü uko khriethor zo di, uko bu thehe haizü puo ba zo mhodzü, thinuo 2000 nu mia puo puo kecü se par MLA chüshü, madam bu minister chü salie. Sümho nu Nagamia donu, thinuomia donu minister chü kerietho chü. Tsüsie Nagamia leshü nu puo dze rei phrü votuo, the first woman minister in Nagaland. La, thie nieko theja la, thie par hai tha. A nunu politics putuo tha mo. Rei thie uko ngukeba politics ha rei sa mo liro, mha kekra nu mia sietakeba, development tha chütakeba süsü ngu ba. Süla thie haki shierei pa a chü nu Kewhira Seluo ba nu zo shierei, nie kevitho-u pie kepethapfü khruohi kevor mhie, puotei puo la vor liro, puo khruohi lashücie. A khruohi lashücie. Sidi, hienie bu mha kevi chüpie, u thinuomia, u ramia rübei zoko mo pie Nagamia seyie pete tsüliekevi cha khrü kemeyashücie kecü pie, thie thehe hau nunu pie, a thinuo kenie chieshüya. A mia tarhokecü, morei di pukecü, laki puo, puo topic chie se vo di puketa rei chüya nhie, derei pukevo nu, hauha pu kekrüwa liro nie thuo le kemezhülie. Thie nie thevomia, nie nou meya di, hie bu methuo tuo zo vor, hie kelie rübei zoko mo, hie sie meji la di, khunuo khopie hie tsü latuo kezhü sü sishü di, nie pezie pekra lhota. Mu a chairman, rachümia chairman, share pukeshümia, hieko chairman kediu pukeshümia, puotei kevi puo lela ba di, nie thinuomia bu rei lakhor hie thinuo ze di nyi lacie kecü süsü a rei pu lashüya. Mu puotei kevi hau pie a ketsü la, nieko pete pezie, keviu bu thevo rachüya chütuo we, nieko pezie.